I te tākiritanga o te ata, kua oho moata mai nā nākau whiwhita o Te Arawa waka. Morena. Morena! Morena everybody! E huataki ana nā kuia me nā koroua i te tau o Mataanga ā marae, 42 kiromita te tawhiti. 11 nā tūāoma ki tēnā marae ki tēnā marae e āwhio ana i te Rotorua nui a Kahumatamomoe. I'd be lucky if I make it to the highway. Now, have you two been training as husband and wife? Uh, no. to the letterbox, to the letterbox. We're the nannies. our secret weapons are in the middle, all our kids. It's really important that you don't lose these batons, otherwise you're Ko Tīpene Te Moni te kaihautū o te papa tākaro o Te Arawa me te kaiwhakahaere o Te Tau o Mataanga. 32, 32 katoa ngā tīma nō ia marae, ā, ka mutu, ā, ko tōna 30 ngā tāngata kei ia tīma. Nā reira, kua tata ki te 1,000 ngā tāngata, ngā kaioma, ngā kaihikoi rānei, ā, kua whai wāhi mai ki tēnei o ngā kaupapa. Kua rite te aroā kapa me ō rātou hanga hīkoikoi, kaiāwhina hoki. Kāre e wawe atu te kōkirikiri, engari e hiamo ana rātou. You can slow down now. Koirā tētehi o ngā kaupapa tino nui kia whai wāhi mai ai te katoa, kaua noa ko ngā kai hākinakina me ngā tāngata kua pakari kē. E ūmere ana hoki mō te hunga pōturi. Koira tētahi mea ka hua mai i te aroha nui o te tangata ki tōna ake anō iwi. Koira kē te rautaki pai hei whakakorikori i te iwi. Kotahi haora whai muri i te tīmatanga o te kaupapa Māori, kua puta mai nā waewae kakama o te oma hauroa o Rotorua. 7,000 tāngata te maha. He tere anō hoki te haere a te hunga hīkoikoi. E whaiwhai ana nā kaioma tānga, kaioma hauroa hoki i te huarahi matua e karapoti ana i te roto. E whakahaere nātahi ai nā Tākunetana hei tuari i nā utu, tōna 70,000 tāra te nui mō nā mahi ahuna waka, tiaki tāngata hoki. He utu anō hoki mō te hangarau. He paerongo kei runga i nā haki me nā pou hai hopu i te wā e whakawhiti ai te kaioma. He whā kiromita kua takahia atu ki Waitetī, te tuawhā o nā marae i te ara omaoma. Ā, kua puta mai te toki o Tarimano ki te mātai i te hunga tauwhāinga. Katoa, katoa o ngā kai, ia kai oma, kei a rātou ētahi mea hona, he mea kāore i te tino whāki atu ki ētahi atu, kei, kei kapohia mai ai e, te, e tētahi. Uh, ko au pea tētahi, āe, te, te rauna whakamutunga, i te wāhanga whakamutunga, engari, Me waiho ki reira, kei puta ēnei kōrero ki wāhi kē atu. He momo tonu. Thank you for your time. He hiwi kai tēnei wahanga o te ara omaoma. Tērā te kite ai te pā mai o te hēmanawa, me te manawanui. Heoi, he tauomatānga pea te ara whāinga mō te iwi o Te Arawa. Mā te takahi mararo e kite ai te tangata i tētehi āhuatanga kare anō ia kia kite i te mea kei te hautū waka kē tātou kia whakawhiti atu ki tēnā marae, kia huri noa tātou i te roto o Te Rotorua nui a Kahumatamomoe. Neke atu i te whā haora ka whakawhiti atu te tira tuatahi i te pae whakamutuna. Ko te tira o Ngāti Whakaue te toa, engari he poto te hari. I hate to burst Ngāti Whakaue's bubble, however they didn't abide by the rules. I raro i ngā ture, me whakawhiti ā-rōpū ngā kaioma katoa o te tira i te pae whakamutunga. Engari kua hinga ngā tira o Tapuwaekura me Hurungaterangi, kāore hoki i mau ki ngā ture. Team Tarimano in the Marae to Marae Relay. Kāre i tareka a Tīma Tarimano, ahakoa nā hiahia o te toki o Tarimano. I aha te perēne? Kāre ētahi whai atu te perēne. Koinei te mate. I au, e whakakōhatuhia ki te, te upoko, engari, ā, kotiti haere ētahi, ā, hoi anō. Ko te mea nui, kua tae mai, kua tae mai tō mātou tira, kua harikoa te iwi, kua eke te iwi ki te taumata i wawatatia mai ai, nō reira kāre ko atu, kāre ko mai. I te mutuna iho, ka puta te ihu o te tira o Waitetī i te tau o Matānga. Ko Wally Haumaha te kaikōmihana pirihimana tuarua o mua tō rātou kaiārahi. I said Ngāti Ngāraranui was going to win and these fellas said we're winning because we're all law abiding citizens. Ko wai te marae kai runa?